o pandani sobhapoti ni onumoti nawi tai o pandao phai manjak phaikha chini TTAADC ni Honorable CEM Sir Purna Chandra Jamatia, tai je o area ni local leader chini Kaka Khatung, tai Dabujo, tei omni yakari bo joto Tipra Motha leader rokno ani khani hamjakmung tei chibai yapharwi koyekta kok sanai, bisi jora nangya tini, jehetu tabuk omoni ulo tei program tongo chini, chini Honorable CM ni program tongo omoni ulo. Main hwnkhe tabuk sara Tripura o je bubagrano thansa chobao logi rwui joto Tiprasa dophani lukurok je kwplai khe rwkha. Tabuk o kwplai khai rwmani o thansa, thansa no ekmatro mari o, mari no nai no joto borok lukurok kwplai khai rwkha. Hwnkhe chwng tabuk bubagrano je wngmani chwng thansani logi rwkha, hai kheno chwng logi rima thangnai, chini je demand, Greater Tipraland ni demand no chwng teibo kwrak khai andolon khai jeswk poito chwng chini Greater Tipraland maya sak andolon khai ma thangnai. Omo hai kok ya TTAADC sorkar no khaiya, o sorkar ni bisingtwi no, bisingtwi bo kwbangma je scheme tongmani, chini development ni bagwi tong tong scheme tongo, omono nai joto development ni samungo side by side administration ni samung khaijaknai. Omoni logi party level ni je Greater Tipraland manna bagwi chini party ni joto structure agi je kwrak tongmani double kwrak khaijaknai tabuk bwskangni salo. Omo ang nono koyo, thansa khe tongdi, thansa no chini phan, thansa ni bisingtwi no chwng chini joto manthai sokthai bo chwng bwskangni salo manbainai. Omono tai bisi jora o koya bagwi chwng je local committee, primary committee, regional committee, divisional committee, tai o je block committee rokno teibo kwrak khe khana bagwi ang nono koyo, tei bwskangni salo chini Greater Tipraland ni demand no chwng teibo kwrak khe andolon khai bwskangni salo manna bagwi norok thansa khe chwngno logi marnai, chini ha bugrano norok joto je bai ADC chongmani o kwplai khana hai khe o Greater Tipraland manthai bo norok joto bono chwng chubachu rino o Greater Tipraland manani lama andolon no logi marnai. Omono tini aswk kok saliya, tei se program o phainai no, je program invitation rwo, program o phainai no,